Nō te taime mātāmua, e tupu te hōʻē tataʻuraʻa o te Heiva Tuʻaro Nui i tō tātou nei fenua. ʻUa ineine ānei rā ʻo Pōrīnetia nō te fāriʻi i teie tataʻuraʻa hōrue i te ahupoʻo i te ʻāvaʻe Tiurai i mua nei? Pāhonoraʻa i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Mātuturaʻa Manaʻo. ʻA taua parau anaʻe, mahana toru, 20 miniti maʻiri te hora 7 i te pō, i niʻa iā Tino TV.